Mae mor gymdeithasol yn GMG, mae pawb efo'i gilydd. Os ydych chi'n mynd allan, da ni'n mynd allan mewn masu, mae'n tua 60 ohono ni'n mynd allan mewn un nos a mae yna wastad rhywun da chi'n nabod, da chi byth yn unig yna. Ysgoloriaeth ar gyfer yr ysgol Gymraeg oedd o fyny i fi pa bapur o'n i ddewis, so wedyn nes i ddewis wneud o yn y Gymraeg a ges i 2,000 o bunnau. Ond dwi'n mam dwtio hwnnw tan dwi'n gadael brifysgol, dwi'n meddwl, achos dwi torri mols yn dydrefeilio, so dwi am gadw hwnna syni dwi'n meddwl, a jyst byw fel student am 2 blynedd. Ar ôl fy nhaith mlynedd yn gwneud chwaraeon, dwi'n gobeithio aros yn Bangor wedyn i wneud y cwrs addysg, a wedyn gobeithio wneud hwnna leidio fi ymlaen i fod yn athro gobeithio.